Go verse 12. Sizayibamba phakathi. Bawo nginike isahlulo esilungela. Wababela imfuyo leyo. Elilizwi likaThixo. uThixo makasincede. Silapho sibhaleke khona isitathiki ukuthi kusemphakathini. Mandihlale nje kule vesi ukongixe. Ndizawuthetha ngezinto ezimbini ndizohlulela kabili. Ndizawuthetha ngesimilo somntu, ndithethe ngesimo sikaThixo. Ndizawuthetha nge-indecent proposal, ndithethe nge-reception noba ndiye ndakuwa kumthoba cela ndibambe ezi zinto ndizithethileyo. Unyana ucela ilifa lomntu ephila. Mandimkhomende nge-guts that he had. Zikhona izinto esithi sizinwenela. Whether i-motivation isuka kwabahlobo abasilahlekisayo noba simnwenela ukufezekisa amaphupho. Kodwa zikhona izinto kuthiwa umjongo umuntu onqene usondele. Lo mzabane lona wenza into enqabileyo. I think he had considered the impact yokucela ilifa. But yet he had courage enough to do this. That is one positive thing that even if sometimes the proposal seems indecent, but have got to approach and present. When thou sends a proposal, do you think of the effects it will have? You don't know the city. An indecent proposal. The reception. Isimilo somuntu. Isimo sikaThixo. Sometimes can be selfish. But this reception is always with kindness. It's a new version. Then the father agreed. Akati wabuza imibuzo. Don't sneak it over. Sometimes uThixo uyasiyeke sidakase. Njengombuku emsilongena kade. Asiye uThixo senze ukuthanda kwethu. He was willing to give up umsebenzi wakhe ephila just because that is uthando lukaThixo. Sometimes
siyenza ngoba abe against the corner. Athi umlungu between the hard place and the rock. But still, unjalo, he approaches with love. Wingathi Yesu uqiniselela lamagama. Athi uba oyihlobo yakwazi ukuthi bekhohlakele kangaka. Lithi xa nicela isonka ninile. Athi xa nicela inhlanza ninile. Obuyesela phina uyihlobo osemazulwini. That is the depth of this love. That is the depth of this love. Uthando lukaThixo surpasses our mentality. And sometimes the Bible says akabizi stumbling block. Sometimes uthando lukaThixo can work against us. Ngoba kaloku uThixo, you always put tests in front of us. Ukuze nijive brother Lukosi abuye uze ufike kwikhabhinethi yezulu inyonyoba idragon ibuza umbuzo into yokokuba uvela phinda athi ndisuke kutshutshetshutsheni lokuhambahamba ilizwe wathi umkhalela umkhonzi wami. The love of God can put us in a discomfortable place, in an uncomfortable place. Ngoba uthi Satan awustay because of his love and trust. Ayeke unjalo athi do as you please. But umphefumulo wakhe kunyela olahleko ngexesha uThixo he allows him to have because he approaches with entitlement, something that does not belong to him.